aleluia, aleluia, viia oe, viia oe, viia oe, Tama. Faamanuina lou suafa. E faavavau, glorify your name. Glorify your name. Jesus is Lord. Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. E mamalu oe, e silisili ese oe. Lo matou Tama e o i lagi, ia paia lou suafa, ia oo mai lou malo. Ia faia lou finagalo i le lagi e pei ona faia i le lagi. Ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona faia lagi. Ia finagalo. Haleluia. Silisili ese o lau afio. Matou tatalo i lenei taeao. Momoli le agaga faafetai. Taitai mai lenei auli le malosi ma o matou ola i le ao laveai ma le ao faasoa. Feese ai o matou agaga ma olioli ia te oe. Faafetai foi i le mafutaga. Haleluia ma lau fanau i upega tafailagi ua fai ona matou faasoasoa mo matou fetufanai. Aleluia i le uiga o lau savali ma le uiga o lou finagalo. Ia o le a foi se upu a matou talanoa i ai, ia po o se atumauga, po o se vaitafe, po o se igoa o se tinā, po o se tamā. Ia matou tatalo i le agaga o lau afio, matou te malolosi ai. Faamalosi mai le agaga o lau afio. Taitai mai le agaga o lau afio. Iu atu mea uma i le viiga o oe le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Matou tuuina atu lenei auli i ai au faamanuiaga, i ai le pai a lau afio, i ai lou agalelei silisili ese, ia e faaiuina ai polokalame taulima o lou aiga. E viia, e viia, e viia ai lou suafa ona o Iesu. Tatou ma lau afio, agalelei upega tafailagi i aiga taitasi, o oe foi se tagata e le o maua se filemu lenei vaega tama o oe o le filemu. E le maua i se faifeau, e le maua i se ekalesia, e le maua i se tagata, e le maua i se tupe po o le oa. A o oe o le filemu o lau fanau Keriso faatasi mai, a oe o le fomai o le faamalologa. Le tino i le mafaufau ae sili i o matou agaga, faamalolo mai. I ai lou faaafu i matou le mana o lou toto i lenei vaega o le aoauli. Sausau mai mea o matou i ai galuega tiute ma faiva. Aoaoga a le fanau, o e o i luga o le ala, sausau atu i le mana o lou toto. Faamanuia foi le ola tautua ma le ola auauna le Alii o lau fanau ina ua faalogologo i lau upu. Ia viia le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faatalofa atu i si o tatou aiga, ia ina ua mafai ona maua foi lenei ituaso matagofie. Viia le Alii, mafai ona tatou fetapa'i i upega tafailagi ma le polokalame a le fanau a le Atua i lenei taeao. Ia faatalofa atu i auauna a le Atua, faatalofa i uso ma tuafafine, faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua, o ai foi se tasi o i ai tiute ma faiva ma galuega o lenei taeao, ia uli ma sao i faamanuiaga a le Atua. Faatalofa atu i si o tatou ofisa autu, Global Kingdom, Hallelujah, 22 Station Road i Otāhuhu. I le gata foi lea, faatalofa atu i le Susuga i le Faatonu, Hallelujah, ma lana masiofo, e le gata foi lea ona ofisa, ona ofisa tau, Haleluia, i susuga i faiaoga, susuga i faifeau. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu le susuga, haleluia, ia Ulale Nafaitoa, Ulale, talofa, talofa lou uso auauna. Haleluia, io. Haleluia, faafetai ta te fiafia pe a ta vaai atu o e susu mai faatatau mo nai o tatou passport ma nai tagata na e fia maua le faamanuiaga mai Wellington a le tatou ambasa, ia ua o latou tusi folau faafaigofie foi nai faifeau na i luga i le Aukilani. Talofa atu nanai i tama o le Mount Fao, ia po o le susuga i le faafeagaiga mai Magele. Ia, haleluia. Manaia le, ia le filofilo ia te i tatou le tatou te mafuta ma le tama o le laumua. Faafetai, faafetai i le Atua, aumai lo outou soifua ma le, ia, faatalofa atu foi i le see mai o le aiga malosi, haleluia, o le kangaroo, ia e le gata foi i lea o le bronco, ia ma le itu i matu o Ausetalia i Brisbane. Viia le Atua, talofa atu tautai nofo vaa, haleluia, ia i le i ai i lenei vaega o tiute ina ua maua se malologa lelei foi i lenei taimi, ia, viia le Alii. Junior, ala mai ia, viia le Alii, faamanuia le Atua, faamanuia le Atua i le aiga, praise God, praise God, haleluia, haleluia, haleluia. Viia le Alii. O le manuia Samoa nei, manuia e le gaoia le savili, o lo o taoto lelei le savili i aupeau, ia, ma see matagofie le savili i le faalogologo. Talofa atu i Tuna Alamaia, talofa foi i le aiga lea mai Hawai'i, Marietta Crichton, talofa, talofa. Ia. Ia, ua o foi e le i tuu nā mea e faasese ai outou nā fale Samoa i Magele. Ia, la tou te iloa na o Wellington a e maua ai le meaalofa a Niu Sila, lea e fia o atu matou mo atu i o ona o le fia o, ia e le maua se meaalofa ta te ala atu e sili atu le malulu o i inei iā outou Aukilani. Ia ae pei e manaia lava luga i Wellington e maua mai ai le meaalofa lea e moomia e matou. Haleluia! Ia i ai le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga i lenei taeao. Haleluia! Praise God! Na muamua faalata pe na muamua faaosooso Iesu? Na muamua taumafai tiapolo e faalata pe na muamua faaosooso e le tiapolo Iesu? Ai ma inu e mamao le ala. Talofa valo pousima, viia le Alii. Na muamua faaosooso Iesu e le tiapolo pe na muamua faalata e le tiapolo Iesu, taumafai tiapolo i ala eseese e faalata ai Iesu. Fea o ia mea na muamua? Muamua faalata pe na muamua faaosooso? Ai ma inu e mamao le ala. Aleluia. Ia lea ua tali mai ia le agelu tau na muamua faalata. Faafetai. Ia, o le manu usupo lava e usupo mai ia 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 mea e faaletonu ai le manu usupo. Aleluia. Mataulia la e le i o ese anufe ma fuga o laau a lau atu manu usupo faapena. Ia e tele foi manu usupo e faamanuia. Lea ua talanoa mai ia tautai no Fovaa le tama mai le Bronco. Haleluia, muamua faaosooso, faafetai. Aleluia. Faatalofa atu foi si o tatou tuafafine mai Manukau, o le uluai siti lea o Aukilani, haleluia, i le amataga ae le i taua Aukilani o se siti. Haleluia, e pei ona i ai nei. Marietta Crichton, muamua faaosooso, faafetai. Haleluia. Ia, faafetai. Lagimaina foi lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. E leai lava se mea e tau ai fua na mea o le kopi o le Haleluia e ala ona kopi le faifeau o le vave o lau oso o lau oso faasese. Haleluia, haleluia. Fea na muamua, na muamua faalata pe na muamua faaosooso. Viia le Alii. Ia. Haleluia, toe tasi se tatou tali agai mai 12 minute e tea le 12 i Samoa nei. 12 minute e tea ai le 9. Haleluia i Brisbane. 12 minute e tea ai le itula e 11 i Niu Sila. 12 minute e tea ai le itula e 1. Haleluia i Hawaii. 12 minute e tea ai le 12 i totonu o Tutuila, Amerika Samoa. 12 minute e tea ai le itula e 4 i le afiafi i totonu o Amerika. Ae alu atu loa le tatou tali muamua, le tatou tali muamua na muamua faaosooso. Faatoa faalata oti ai Iesu. A o oe e tatau ona muamua i ai se faaosoosoga, a o i tatou, tele taimi e faaosoosoina ai i tatou. Haleluia! A tofotofo mai le Atua o le mea sisili na ma le matagofie, auā o Ia lava na te silafia mea e ao ona tofotofoina ai lou olaga ina ia faamalosia. Tali muamua o le tatou polokalame na muamua faaosooso Iesu. Viia le Alii. Ia, a o le faalataina, ia na taumafai mai le tiapolo i se isi auala e attack ai pe sau ai lona malosi. Ia, o le vaavaai o sau laupapa, vaavaai sau lua i le fa e sasa ai le aualii lena, sasa ai le aualii lena ua tele le lea ua ia vaai la lea faatoa sau tali a se tama lea mai Mount Fao ina ua uma atu na tali. Uma na tali le fesili a le faatoa oso mai le tali a le Mount Fao muamua faaosooso. Malo lava le faatalitalitini. Malo foi le suesue mea aoga. Hai mainu. E mamao le ala. Praise God. Hallelujah. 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 O ai ana upu ia, na ou sau le lavalava, ou te foi le lavalava. Faafetai mo le teufuga laau lenei taeao. Na ou sau ma le le lavalava, ou te toe foi atu e leai se ie. Haleluia. Na ou sau e leai se mea, ou te toe foi atu e leai se mea. Faamanuina le suafa o Ieova le Atua, o ai e ana ia upu. Ia, vili ane oe na e te latalata, faamolemole pe send ae ni leoleo i ina ia outou e latalata nofovaa, faamolemole i tama ia faa se faapisa mai. Ia lea ua tali mai Jema o se toeaina o Iopu. Tali mai le agelu tau tamaloa vaigalu o Iopu. Tali mai tama mai Mount Fao, tamaloa o Iopu. Ai mainu e mamao le ala. Aleluia. Sau e malie. Fai atu pea lau tala lea ae fai mai lau. Na i ai le faifeau na sau ma mafuta i nei fai lea o lana aoga Tusi Paia i lana i o i lona falesa. Falesa o lana vaega, Marietta Crichton, o Iopu. Ia lea ua tali mai Iopu le tamaitiiti mai Otahuhu. Ioe, vaavaai o tagata a ia e papala ma faaletonu latou, o latou tino e omai mai i Otahuhu. Lea e Haleluia. Malie le fai atu lau tala o le toeaina o Iopu mai Falefa mai ia Florence Nanai o Sau a se faletua e sii i luga le nuu lea o Falefa. Sau ai Iopu, faafetai. Ia, ioe, vave tele le tali a teine o le tolotolo gatama mai Gataivai. A, ia, Malie la, lea tali mai ia tautai nofo vaa o Iopu, toeaina mai mai galuega o Iopu. Aleluia, malo foupaa le tinititi lea mai Uaganui o Iopu. E fai sina malie, sau lea o le tagata, ua tali le tatou fesili. O le uso ia Iopu, ia ua tatou iloa o le ata o se faailoa mai foi lenei auli, ia toe lototele ma toe finau ma tatou. Ia moni a Asitofi Olioli, lou uso mai le nuu malulu, pe lou uso mai, haleluia, ia ma Wellington, haleluia, Mays Alapati, viia le Alii, praise God. Malie la e te faauma atu le tala, na sau le tagata fai lana aoga Tusi Paia i nei. Fai lea o le tala a le tamaloa i le mataupu fai ana ou sau le lavalava ou te alu le toe foi le lavalava. Fai lava lea o le tala lenei lea ua tau faatoa uma te i foi le matou talanoa i le taeao ae leaga o lea ua oso atu ai le fesili. Fai mai le tamaloa, lona uiga afai e oti, lona uiga o lea e fai mai le Tusi Paia, oi na fesili lea o le tagata, o le a le uiga, a faapefea la pe a te i ua taoti ae aumai, ioe, a o lona uiga e tatau ona fai le mea la e i ai le Tusi Paia fai mai e alu le lavalava, sau le lavalava, e foi le lavalava lou aiga. Faafesili le toeaina, a faapefea la pe a te i ua matou o atu ia te oe i lou, pe a te i ua e maliu, ae fai mai le tama, o le faapena, o lona uiga e tatau ona leai sou ofu, o leaga o lea e fai mai le Tusi Paia, o le finau o le faifeau. Te iloa oe, Aso Faraile, va i le Aso Toonai, fai le matou mafutaga, matou lolotu uma faatasi ai ua ou fai atu tatou o tatou lolotu i le falesa o si faifeau lea. Aua o le faifeau sau mai Niu Sila. Aso Sa, Aso Gafua, Tsunami i le aso, Aso Lua, ae oti ai. Sao lava lana tala na fai. O le toe oti lava lena na maua atu, o la e taatia mai gatai o i le va o Saleapaga ma Saleapaga ma Lalomanu. Leai ma ni lavalava ae o le tagata ia, o le tagata mulimuli lava lea na maua mai. Leai atoa ni laei o le faifeau. O le matua ae maua mai ia ua ave i uta. Haleluia, e le i na oo le taimi na fai ai lona maliu, e leai ma se isi na na pai ai pe na i ai sina aumai sao lava i le faatonuga a le falemai, avatu lava tuu i le pu fai se tatalo aua ne i i ai se tagata aua ne i 5 ni minute. Haleluia, a 10 minute e le, e le faataga 5 minute e fai na o le tatalo a le faifeau na fai lava mea uma na. Sau le lavalava e alu le lavalava. A o tua atu o le alu i Seoli. Viia le Alii leaga e ese le mea na alu agai i ai le tamaloa. Viia le Atua. Ia, manaia foi e te vaavaai nei te ua tatou omai le tatou omai le lavalava ae tatou te o ma le oa tele a. Ae o le oa faaleagaga. Ioe. Ae ese le manaia, haleluia, o lo tatou vaavaai totoa i le upu a le Atua ma lona talanoa mai ia te i tatou. O le a le tulaga, o le a le tulaga faamalu faaeaina sa i ai le toeaina o Paulo, sa i ai le toeaina o Saulo a o i le lotu a Iutaia. O le a lona tulaga se aoao po o se tiakono po o se faaevagelia, ia e faapena le ata o le fesili, o le a le tulaga sa i ai le toeaina o Paulo? Haleluia, ina ua iu mai lana aoga iā Kamelielu, o le a le tulaga sa i ai o ia i le tulaga o o tofi o le o le lotu a Iutaia? Ia, o fea le foi le ituaiga sa i ai? Pe sa i le au Satukaio, sa i le au tusi upu, pe sa i le au faitaulaga, pe sa i le au Farasaio, pe sa i le au ositaulaga sili, o fea le tulaga sa i ai le toeaina? Praise God. O le i nei le, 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 ua e le i avatua le tamalo i Niu Sila, ae na omai lona aiga mai Niu Sila le faifeau lea ou te tala atu ai te oe. Ia e fia manatua mai foi lena mea na e sau lea tao e faasino atu le fale lo le fai le toga mau o le faifeau. Haleluia! O le a le tulaga o le lotu a Iutaia, le lotu Iutaia sa i, aua e toatele ituaiga a ituaiga tagata sa i totonu o le lotu lea a Iutaia. E i ai le au Falasaio, e i ai le au tusi upu, e i ai le au Satukaio, e i ai le au ositaulaga, le au faitaulaga, le au Sa Levi. Praise God! E faua le, le tino lea o le 70 tagata. Haleluia, tau ai lea o le fono lea o le fono a Santerini. Lea ua tali mai ia Gemma mai tatou tali muamua o le au Farasaio. Ia, ia. Ae aliali mai lava le, le mea lea o le lē faalogo lelei. E te fiu e fai ia Tema e, la e faasala lava oe Tema. La e faasala lava oe Tema. Praise God. Aleluia. E le a le mea la tutusa ai fua lua tali ma Tema o e iloaina e mafai lava na e toa tele lenei toa tele lenei laina ae na ona e tusia i lalo o lau tali uma le tali ae le mafai lava lou fia pipii fua e ina ia aua ai ne i faasala oe i lou amio valea. Haleluia! Ai mainu e mamao le ala. Tasi le tatou tali ua i ai. A faaleaoga le pipii fua. Oi, ki nganga e solia au ae fai mai ia sorry. Ah, faafetai. Faafetai le aiga o le faatuatua. Tasi le tatou tali mautinoa. Haleluia. Le a le ituaiga o le lotu sa i ai ia setoiina o Saulo? Galuega e 23 a o lona fuaiupu e Galuega e 23 a o lona fuaiupu e 6. Praise God. Ia, ua iloa foi tama Mount Fao e, e ae i luga o le mauga na o lea foi ae le vaavaai i o i le ia Fagaloa. Pei o i ina sa o tama Mount Fao e tilotilo agai i luga o le mauga ma vaavaai atu i Fagaloa. Ia, ae omai foi tama Fagaloa vaavaai mai i, i luga o le Mount Fao vaavaai mai agai Falefa ma Falevao. Haleluia. Tasi le tatou tali lea ua i ai. Haleluia. Le a le tulaga na i ai Paulo, se Farasaio po o se Satukaio po o se Haleluia, po o se Sa Levi, po o se tusi upu, se osi taulaga, se fai taulaga, ia. O le a le tulaga sa i ai le apos sa i ai mataulia o le apostolo latou ia faatoa maua mulimuli. Ia, o le mauga lena i Matafao a. Ia, lea ua tali mai le agelu tau Farasaio. Ia, manuia foi le toe taliu atu i galuega lou uso auauna. A tautai nofo vaa pe a te i ua oo le taimi e toe taliu ai ua amata le e alofa tele manuia le galuega, sausau atu le galuega i le mana o le toto o Iesu Keriso. Tali mai le teine mai Hawai'i, tinā tatalo, Mareta Crichton, Farasaio. Haleluia, haleluia, nanai. Faatalofa atu i le teine o le telefoni o Vainuu, na ua agai mai luma le telefoni o Vainuu, faasolosolo mai. Haleluia, taumafai mai ia le tolotolo o Tamauli. Ia ae lea ua malosi tele le vaa o leoleo lena ua agai mai luma. Malo foupaa. Haleluia ma le tali o le Farisaio. Ua tali le tatou fesili. Haleluia, o ia o le Farisaio. Fai mai Paulo, na fanau au i Taso i Kilikia, o au o le Farisaio o Farisaio, na fanau a au i Taso i Kilikia, na ou ola i le aai lenei, tau ane le aai, ia faafetai ana o le tagata Farisaio. Ua tali le tatou fesili o le Farisaio. Viia le Atua ina ia, haleluia, mautinoa. O fea e tuu ai e Tavita lana Tusi Paia? O fea le fata o le fale? O fea foi le vaega o le falesa e tuu ai e Tavita lana Tusi Paia? Po o fea le vaega o le latou fale e tuu ai e Tavita lana Tusi Paia? Haleluia! Ai ma inu e mamao le ala. Ia, ua alu se i se tatou uso auauna ona o faafeagai ma tiute ma faiva. Ia, e faamalo atu tatou vasega. Ia, ua toe sea si o tatou uso. Aleluia. Ia, Paletoaau Malosi, viia le Alii. Ia manuia faiva o lenei aso. Alofa atu le Atua. Lea ua fai mai Tema e teu i lona loto, e teu i lona loto. O le falesaio mai Laulii, ea ea alii. Ua maea atu le tatou tali lea, faafetai, aua o le iloa lelei lava o falesaio uma e omai Laulii. Aleluia, Anatogia, faamalo le tali. Haleluia. Lea ua maua atu le tali a le agelu tau o le falesaio mai Laulii, falesaio mai Saleaula, ia. Tali mai Anatogia o le falesaio mai Saleaula. Aleluia. Lea ua tali mai Anatogia o lona loto, o fea teu ai le Tusi Paia a le tama o Tavita, o fea le fale e teu ai. Malo foupaa o lona loto. Toe lua ni a tatou tali. Florence Sanai teu i lona loto. Manaia. Ua tali le tatou fesili, fai mai Tavita, ua ou teu lau afioga i lou loto. Lau afioga i lou loto, ne i ou agasala ia te oe. Faafetai, faafetai le faletua le tali, ia faafetai foi le tatou aiga. Viia le Alii, ua ou teu, vai manaia le vaega o le fale e teu ai. E le teua le mafaufau, e le teua na o le talanoa i ai, ae a teu i le loto. Faamatala loto i totonu o tatou loto. Ia faafetai, ia lea ua aumai tali a si tatou tama lea mai Falevao, tama Mount, tama mai Mount Fao, o le loto o Tavita, Salamo 119, fuaiupu e 11. Aleluia. Manaia le tau atu e Florence ia te oe le tali na e valaau mai ai lea. Haleluia. O le isi a tatou fesili, o ai le tagata ana le oti Usia e na te le vaai leva na fai ma perofeta ae fa mai lana tala ae fa mai ana le oti le tagata lea e le vaai le tagata lea i le mamalu o le Atua e poloka a e poloka a lona olaga auauna. Tiafau, teu i le loto, faafetai sao lelei. Teu i le fatu, faafetai, faafetai tama le mai Maleponi. O ai le tagata ana le oti Usia e le tilotilo i le manuia o le Atua? Fai mai e alo atu ina ua uma na teu Usia e molu atu i totonu o le falesa oka faatoa vaai le i se vaaiga uiga ese. O le a le uiga saoloto? Oi, toatele tagata e toatele Usia nai o latou tafatafa. Tele le Usia faalavelave. Tema Isaia nanai Isaia. Haleluia. Faafetai, faafetai. teu i le loto a ia malo, malo sole o le oti soo ia alii o faifeau alii na i le Ekalesia Metotisi alii. E ala ona ou fai atu o le, o le, o le, ia, e i ai si o matou aiga e, e sau lava si o matou aunty se Tonga e valaau mai e faaoso atu se Tonga, faaoso atu se Tonga i nai isi ekalesia na Metotisi, ekalesia na e a uma ona oti le, le tamaloa, ua oti le fafine faapena a Maretta Crichton faatoa uma atu le faaipoipoga a le isi alii a le faifeau ae toe oti foi. Haleluia, Isaia, malo foupaa, Isaia. Haleluia, anatogia o le perofeta o Isaia. Se le manaia o lea tala a. Ana le oti a Usia e le vaai Isaia i le mamalu o le Atua. Oka le leva ona fai. A o le mataupu e ono o lea talanoa mai ai. A o lea talatalanoa tele mo mea faa, faa Tuiavae sa vaai i ai le perofeta. Anatogia o le perofeta o Isaia, faafetai. Ai ina ua oti Usia, fa mai Isaia, ma ou vaai i totonu o le malumalu i le mamalu o le Atua. Alaga ai ma le tamaloa, auina atu au, a good message for everyone. Le valaau a Isaia, auina atu au. O le toeaina o Isaia mai Manono, mai iā Florence, faafetai faletua. Haleluia. Ia, o la e manao le toeaina i sana supo sagosago. Manaia ia o le i'a lea o le sagosago sole i Tutuila. Pei e mumu le, le aano e pei o le samani, a, pei e faalele, pei e pink. Haleluia. Ua tali le tatou fesili. Viia le Alii. Tele tagata e faalavelave i o tatou tafatafa o tatou tausinio i le Atua. Ae tele foi mea e faalavelave ia te oe lava ia. Ua e le, ua e le lelei ai le mafutaga ma le Atua. O mo mea usia mea na. Mo le pelo. Vitaliano Pulaa talofa tuafine, alofa tele mo oe le tuafine i lenei aoauli. Viia le Atua, manuia lau faiga, manuia lau faiga lunch, viia le Alii. Praise God. Ia e faapena, tele mea faaletonu i totonu ia te i tatou e faalavelave ai le Malo o le Atua, tatou le vaai ai i le Malo o le Atua i le susulu mai o le matagofie o le Atua e pei e faaigoa mea na o Usia a. Tele foi tagata e faalavelave ia te oe, faalavelave lou toalua, faalavelave, haleluia, lau le tiakono, faalavelave ia auo ia te oe, o mo mea o Usia faalavelave. Tele ta vaai atu o le tele o nai tagata ia ae aemaise nai tagata faatali pea tou malo o e o ane ia leaga o mea faapena e tatau ona fai faalelei nai tagata o ane i tou fale. Ia afai foi ni tagata talai, ia o lea ua i ai le agaga o le Atua ia te oe e maua ai lou fiafia ma lou olioli ma lau tali, ia ma lau faamalosi. Ta te le fai atu ia te oe faaleaga e, e aua le talia. Ta te fai atu ia te oe e vaatele i le Alii lou silasila i le Agaga Paia, viia le Atua. Praise God. A lea la ua tatou vaai tele i mea faalavelave aemaise ana le a le oti mea na. Fa mai Tavita na ou fasia le urosa, na ou fasia le leona, vai o leona mo magafeai le olaga o Tavita. Na ou fasia le leona ma le urosa, na ou seia mai le mamoe e faapena le Filisitia. A le fasia mea o leona ma urosa na e faalavelave i o tatou olaga. Mo mea sese lea e ola i totonu ia te tatou tuai leva na ola mai. Fai mai Tavita na ou samoe atu futi mai le ava, ua fai aava nei mea o le le loto faamagalo ia te oe. Na e le faamagaloa mai a lou aiga i le la tausaga lea e te sau e te le alu i tou aiga. Ae te sau e taamilomilo i Apia. Haleluia. Na e le faamagaloa mai ia le tagata o lou aiga, lou aiga, tasi lena Usia na e faalavelave ia tatou. Le isi a tatou fesili ua agai atu. Haleluia, haleluia, haleluia. Aisea na taufetuli ai Aimaasu ma Tusi iā Tavita? Na o e tau le taua, ae fai mai la le alu atu le tuli ia Tavita. Le a le mea na tau fetuli ai fua ia Tavita nei tagata o la e tau le taua. Haleluia. E pei o whanau tagata nei, haleluia, a, a osi taulaga tagata nei. A la le tau fetuli atu ia Tavita, fai mai le isi e alu, ae fai mai le isi, ae la le ua alu atu, alu atu ai ma le isi. Ana togia Ia faafetai, sao lelei ia oti o tatou tagata tuai. Tasi o le mea lena o le usia ngā le faalavelave ia te oe ma lau savaliga. O tatou tagata tuai. Le isi foi tagata e ese le aiu sole, ese le le mataaiga. Haleluia. Praise God, praise God. Faafetai atu ai lou aiga, e ese le tou agalelei, ese le tou aga alofa, ese le tou loto fesoasoani, faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua ia te outou. Fai mai tala a Saulo ia Tavita, e te faia mea sili ma e manumalo. Leaga o le manumalo o le Atua e le mafai ona tuu ese. E fiu lava le tagata i te tina e leai. Lea ua tau mai na oe ta'u i ai le oti o Apisaloma tasi le tatou tali, aisea mea na tau tutu'u ai le aualii ia iā Tavita? A o la e faanoanoa Tavita, o la e nofo mai Tavita, haleluia, ma le tapuaiga vaavaai atu. Tasi le tatou tali, lua tatou tali, ma ia Anatogia le tali lona lua, na o e ta'u le oti o Apisaloma. Faafetai le tali. Viia le Alii, faafetai Sister Liu, Sister Faaolatane, i tupu mea avea a oka viia le Alii. Praise God, praise God. Viia le Atua, viia le Atua, praise God. Tele ia o faamanuiaga e maua ia te i tatou, aemaise manaia na ia tala a maua e tatou iloa le usia nei lea, usia nei lea e faaletonu ai tatou olaga. Ae manaia le faasatauro o tatou tagata tuai, tuu atu i le Alii e fesoasoani mai. A Viia le Alii. Le a le mea e tau fetuli ai fua Tusi ma ai ma asu iā Tavita? O e ta'u iā Tavita ua maliu Apisaloma mai iā mai le teine mai Hawai'i. Faafetai, faafetai, faafetai tali mai le Haleluia, le motu o fiafiaga ma le motu o faamanuiaga. Haleluia, Hawai'i, le, le Waikiki Beach, faafetai, faafetai mo le tali. Fai mai malo foupa'a na o e ta'u le oti. Na o e ta'u le oti o Absaloma, ae se'e mai loa ma le beef soup ma le lamb soup. Oka, oka, oka. Wow! Sagosago a au la i luga sole. Viia le Alii. Faafetai ua tali le tatou fesili. O le tali sa'o lava lena na o e ta'u ia ua oti Absaloma. Ia viia le Alii. Faafetai. Manaia foi a lou oso ae te oso ma lou mautinoa. Aua e le gata ina e alu e ta'u le tala, ia ae alu foi e i ai se upu e faamafanafana ai ma se tala leo lelei. Ia ae a ta tamoe la e ta'u ae ta te le iloa. Ia, lea, lea ua fai mai le tama, le, le, ua fai mai le tamaitiiti lea mai ia Brother Gray na o e logo Tavita ua the end le tifaga a Absaloma. O Absaloma la ua faatau ana aufai la e tautau i o pei se aufai a ia vaai le ola leaga. Na tautau i le laau e pei se aufai. Viia le Alii faafetai o le tali na o le fesili. Viia le Atua praise God. Sa'o pe sesē, sa'o pe sesē. Fai mai le tala a Ioane Sepetaio, faauta i le mamoe a le Atua na te aveeseina le agasala a le lalolagi. Fai mai Ioane le atalii o Sepetaio, faauta i le mamoe a le Atua na te aveese le agasala a le lalolagi. Elisapeta toe upu faatalofa atu i lou tuafafine i lenei vaega o le aoauli, ia manuia le see mai o le sa o oe o le o le sa o oe le tuafafine, faamanuia atu le Atua. Haleluia moe. Valo Bousima, talofa, talofa. Praise God. Fai mai tala a le tamaloa o Ioane le atalii o Seputaio. Faauta i le mamoe a le Atua na te aveese le agasala a le lalolagi. Sa'o pe sesē. Tema, sesē. Nanai, sa'o. Ai mainu, e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Ia, manaia le faaopoopo mai a Aana ta i le tatou aua le soona oso, e pei o le soona oso a le tama lea o o Aimaaso a na alu tusi ae oso atu ai fua. Ia lea ua faapea mai le tama lea mai Maleponi sese i Mount Fao. Talanoa mai le teine lea mai, haleluia. Manukau, sese le Ioane, sese le, sese le mea na e te moe ai, a. Ua togi sese le tagata. Anatogia, sese. Aleluia. Pei lava e sese lau tali. Pei lava e sese le mea na e mafaufau i ai. Tau mafaufau mai tatou mataupu. Mea na e leaga a uma loa ona fai lau polokalame e alu i o e vaai po ua vela se kia i le faletua e lata mai tou fale. Ia ae uma lua, ia na la e alu ai lou mafaufau po ua tausami Florence. Ia na la e sese, lea ua e fai mai pei lava e sese. Anatogia, sese i Saleaula. Malo Foupaa, sese o le upu a Ioane le Papatiso. Oh. Nanai. Aleluia. Ia lea la, lea la e leaga ua sese le mea la e mafaufau i ai, ua sau ai ma le upu ae le o ae le o le tali. Na o le tatou tali lea ua tali mai nanai e sese. Faafetai. Faafetai e le o se upu a Ioane le atalii o Sepetaio, o Ioane lena na tusia upu nei, a o upu a le tagata o Ioane le Papatiso. Faafetai kopi lau tama lea. Alau, o fea te tali mai ai? Ea, nga e ala atu i, nga e ala atu i se malae lakapi pea nga e ala atu e fai mai le faatau le faatau faatali le faiga o mea e tamaiti aoga. Sese le oti lena e te tanu ai. Tele mea tupu i matou faleoti. E o atu le isi aiga ua, ua ave sese e le isi aiga le latou oti. Ia o le mea lena. Sese, o le tali o le tatou fesili e sese. O upu a Ioane le Papatiso. Haleluia, faauta i le mamoe a le Atua na te aveese agasala a le lalolagi. E le o Ioane le atalii o Seputaio. Faafetai. O ai le tagata lea e faapea o le soo Iesu e ese le oso vale, malo vale, fiti vale, finau vale, faavale vale, e uma i ai ituaiga vale i le tagata lea. O ai le soo lea o Iesu? E tulimatai pea e le au soo le uiga o le tagata lea. E oso vale, e malo vale, o ia lea ua sau o Ioane mai Falefa. Ae le o Ioane le Baptiso a. Haleluia. Faafetai. E oso vale, e finau vale, e malo vale, e fiti vale, e faavalevale. Tali mai Gemma, Sister Liu, o Peteru, lea ua vave mai tali a le tamaloa Mount Fao, Peteru. Oi vaaia, e a ea o le uso o Pastor Nanai ma Pastor Mike, ia lena la o Peteru. Faatalofa atu i le tuafafine pele i le loto, le tuafafine ia Toleafoa Tuasivi. Haleluia, o a mai le aiga, ia malo foi le faamalosi, malo foi le lauga i luga o upega o le tatou, haleluia, o le tatou faasoa i luga o upega tafailagi. Tuasivi, Mike o Peteru mai Wellingtone, oi, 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 oi. Samoa i Sifo Sami, tititi mai, haleluia, ia, Samoa i Sifo Sami ma le tali, haleluia, o Peteru, faafetai Samoa. O le, ia lea ua tau mai fua ia, ia Wellington ia Peteru o Sovale, se ese, mea a le kopoa i le vevesi ma le faapisa. E ua iloa foi o oe pei ia Isaraelu e ke au felelei mai vaalele aveese oe mai le mea na e ke ua e vaai si toeaina Venezuela lea na ona omai lava o la e faapea o la e moe i le latou fale a o la e moe totonu o le sela. Ia faautauta tatou i mea na ua tutupu lenei vaitau. Faapea o la e moe i totonu o lona potu, ae ala ane o la e moe i totonu o le sela i totonu o Amerika. Haleluia! Viia le Alii! Oso vale, fiti vale, malo vale, faavalevale, finau vale. O le uso matua o Pastor Nanai ma Pastor Mike o Peteru, mai ia Maa, mai ia mai ia Tema, ia e la e sao lelei sole, pei lava ni Peteru tama ia sole. A malo foupaa Peteru, anatogia Peteru le uncle o le agelu tau. Oi ia, ua vai e i ai foi le uncle alii o le tagata igoa ia Peteru. Ei, tali mai le teine lea mai Hawaii, le Waikiki, Peteru, Marissa Crichton, Peteru. Haleluia, haleluia. Faatalofa atu i lou tuafafine ia Sami po o le tina ia Sami. Ha mai Milomoa, talofa, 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 ma le afio, ma le, ma le nuu malosi o Manurewa. Haleluia. O le ea, ea alii. Ia le faatalofa atu, faafetai lava mo le faatalofa atu, na faatalofa atu le tatou polokalame mo oe le tina Aunty Tuasivi, uso o le agelu tau o Pita, sa, o la mai le skele la kaka le muli mamu o le uso mo ia le kaka le. Haleluia, faafetai Tiafau, faafetai Brother Gray mo le tali, viia le Alii. Ia, lea ua ou iloa atu, lea ua ou iloa atu, momoli atu talofaaga mo le tina ia Rebecca o le faipese a numera tasi foi tonu o le Faasaleleaga ma Samoa, o le alo o Toleafoa Talitimu Sio. Faamafanafana atu le agaga o le Atua ia te oe le tuafafine. Haleluia, ia matuagane, haleluia, i le gata foi lea o le toesea o le uso o lou uso, ia viia le Alii po o le tina foi i tonu o lotou aiga. Agalelei atu le Atua. Fai mai Tavita lava ia o le ala o le lalolagi uma. Fai mai ia le tagata o ia outou o ma ave oʻu ivi, le a ni mea lelei na outou maua mai iā iā Rebeka, ia outou o ma ave, e pei ona o le nuu ma ave ivi o Iosefa, o Iosefa, o ivi na, o faamanuiaga na ma palasi mai, haleluia, i le tuafafine a o tatou. Ia faapena foi au sa tafasega ai foi ma taoga i le tuafafine, Haleluia, na taoga ai, na sasa lota ulu toe alu atu ma toe faiaoga faatasi. Ae faafetai i le Atua mo ona tiute tauave, ia ia faamafanafana atu le Atua Tuasivi. Haleluia, i luga ia te oe ma le aiga atoa, aemaise nai tuagane, malaga atu i Samoa ma alo ma fanau, faasaga ae faatau ia Rebecca Toleafoa, viia le Alii. Praise God. O lea ua tali mai ia o Peteru mai Gataivai mai ia Samoa i Sifo. Ae le mai Taga. Ia vaai, lea o le, o le uso a le patele, le uso a le tama lea. Tusa, le uso a le patele, le uso a le tama lea o, o le tama mai Mount Fao. Fai soo lava lana tala mai lea tape moli ae kipi ngā mea. Fai soo le tala a le O mea ia lea na o mea ia tau faataitai e ia mea lea e fai e lea na lauga mai ai Patele. Viia le Alii. Ia, ese le manaia o Patele e talanoa foi ia i le manaia e ave le upu a le Atua, ia ma ave ai foi ma se masima e togi ai ina ia manaia le kuka a e tatou te faalogologo ai pea i le auauna a le Atua. Jema, o e tau maua mai le lauga a le faifeau Patele, tago e sue ane pe te maua. Ia o le la e mai e, o le mea na, o la e valaau mai tamaiti o la ua omai e fai ia le mea ai, la e a la ua manao le Patele e alu e moe, alu atu sina mai tape ia, tape ngā moria e. Tape ngā ma kipi ngā mea. Ioe, mai o la e fia ai si loo matua, a la ua tauanau atu e le Patele alu atu e e alu atu e moe. Ia pei o le mea na e. O mea uma na na te faataitai ai, e ala ai ona e faia soo tala a le patele e. Haleluia, a o oulua ia ma lou uso, ma lou uso lea mai mai le Vaigalu. Faafetai, faafetai, viia le Atua. Haleluia i le polokalame. Agalelei le Atua, ia i ai le Atua i le tatou tuafafine ia Tuasivi. Praise God. Aleluia. Ua tali le tatou fesili lena, ua uma ona tali le tatou fesili o Peteru. Praise God. Haleluia. Ia, tatou tali mai le tatou fesili mulimuli lea. Sa'o pe sese? Sa'o pe sese le uluai le tatou toe fesili lea o le agai atu. Haleluia. Sa'o pe sese? E i ai le ekalesia la i ekalesia e fitu na tusi i ai Ioane. O le manumalo na te maua le pale o le ola. O le manumalo e ai le pale, a na te faapaleina o ia i le pale o le ola. O ai le ekalesia lea? Ekalesia e fitu na ave i ai e Ioane le tusi. Na faapea lea o le tala a o le tala a le, a le agelu na, na, na tusi i lalo. Haleluia. Na faapea lea o upu na aumai le faaaliga na vaai Ioane, o le manumalo. Haleluia. Ou te avatu i ai le pale o le ola. O ai le ekalesia lea? O le tatou toe fesili lea, ia malo le, ia e faafetai atu i auauna a le Atua e le gata foi lea o nai tuafafine. Haleluia, le mamalu o le tatou mafutaga, ia o tatou o le tala a le Tusi Paia, o tou faia mea uma i le tautalatala. Ia o le a lava se upu tatou te faia, aua ne i faia i se ita o se tagata, aua ne i faia i se agaga faaletonu o se tagata, ia fai ma lona loto fiafia, fai mea uma ma lo tatou fiafia, fai mai ia fai mea uma ma le tautalatala. A lona uiga tatou te tautalatala, e i ai se tagata e tautala, e kaukala, e kaukala, a pei foi o au ia. Haleluia, ia i ai le agalelei o le Atua. Lea ua tali mai le tatou fesili, lea ua amata ona tali mai le tatou fesili. Haleluia, o le fesili o, o le manumalo ou te avatu i ai le pale o le ola. Lea ua tali mai ia Jema. Aleluia, Sister Liu Faaolatane, teine o le papa, papa o le faaulo, faaoso, faatolotologatama. Leaga o le papa lea e pule ai Sili ma ma Gataivai ma Gautavai, a, ia. Ua kua e ma le nuu o le tagata, a, ia, o le papa lea o le faatolotologatama. Ia lea ua tali mai o Semurana. Ae sau ai ma le ea. Ia ai se faatauga ea le mea lea e aumai i. Ia. Malo lava, malo le tali. Viia le Alii. Haleluia. Ia lea ua faapea mai o le ekalesia mai le mai le laumua. Ia, ia. Toeitiiti foi se tau e faavevesi lea foi e e te talanoa, e talanoa mai lava le, le faiaoga i le tali sao ae toeitiiti foi tulioso mai ia, ia tama sese. Aleluia. Simane, talofa, talofa. Anatogia Semurana, Niki Paula, haleluia, o le Ekalesia Moselemi. Faatalofa atu i lou uso mai Timaru. Le toeaina mai Timaru, talofa, talofa. Haleluia, praise God. Aleluia, e le o iloa e Temana na ai lau ia, ia tala a le patele, ia le te fai ma lua fai mai soo ai. Hallelujah, kipi ngā mea ae ka pē moli. Ha, faafetai viia le Alii. Ia, praise God. Hallelujah. Na ua ua otenia atu oulua e le head keo talu ai le lua ula vavale kele. O le Ekalesia mai Amerika Samoa. Oi, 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 oi. Hallelujah. E le o se pale o le pale aute. Hallelujah. Praise God. O le manumalo ou te avatua i ai le pale o le ola. E. Hallelujah. Ia. Praise God. Faaaliga e lua mataupu e 10. Faaaliga e lua mataupu e 10, viia le Alii. Tuasivi, Kalesia i Laotekaia. Talofa ia Tuasivi. E, o le te vai te faanoanoa le sau o lau tali. E, ua iloa foi o oe, e, ua iloa foi o oe o le tagata e tua atu i ai lou aiga na ua ou atu aua o lou aiga. Ia na ua e iloaina le, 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 le ekalesia, ae o atu oka nofo mai teine, teine matua o Tuasivi. E, le teine na fai mai ia, aua toe taua au o Naomi. Taua Mara, ha, le manuia, manuia o au fuafuaga ma polokalame uma, auā si o, si o tatou tuafafine ia Rebecca, viia le Alii. Ekalesia mai Maleponi, oe, oe, kup, e ese le mea lea ua kupula'i mai. Haleluia. Ia, Agelu Tau, Ekalesia mai Semurana, Ia, lea na fai mai ia, ia, ia nei le faiaoga mai Maleponi o le ekalesia na o le ekalesia mai Maleponi, a, mai, mai Wellington e. Ae fai mai o le ekalesia i Otahuhu. Ia, sa ua vaai atu lava po o tai tulioso mai Otahuhu, a lea ua e sau o Semurana, faafetai. Faafetai mo le tali. Praise God, praise God. Faafetai Jema mo le faamanuia, mo le faafetai mo le tatou polokalame ia viia le Atua, maualuga le viiga o le Atua. Alofa atu i le aiga o le faatuatua ua tali le tatou fesili. Maretta Crichton o Semurana, o le Ekalesia mai Semurana. Ia, faafetai nanai, Ekalesia, faafetai le, faafetai le kopi tama Mount Fao, e alofa tele le tatou polokalame o lau susuga le faafeagaiga. Haleluia. Gata foi le alofa atu ia le tatou eka, le tatou polokalame mo le faifeau mai Wellington, faifeau mai Australia, gata i lea o faifeau o le tatou ofisa, Ia, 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 i le agalelei o tuafafine uma ma uso pei ona tatou mafuta i luga o upega tafailagi, manuteleina i le agalelei o le Atua. Ia avea outou ma tagata e maua le faamanuiaga e pei ona i ai Semurana o le pale o le ola, ona o Iesu. Amene ma amene. Tā o le itula e 5, latalata i le itula e 5, po o le tea o le itula e 5 agai atu lau polokalame taulaga afiafi. Faafetai, faafetai ona o Iesu. Amene.